Imagine what's amazing. Yeah, it's all over. Ma jään ette teille. Seda otsiselt vastu üles poole ei ole. Jah, jääda poole, üles poole. Ega me ei saagi palli Ma ei ole tudeng. Ma ei ole tudeng.
see on väga õppinud. Ma ei saa seda.
oli küsimus, et aga kus selle samusegi piloodi kohta? Woo!